I aviá un tipe de Sant Mairac aquí que fasiá dels palhassons, s'apelava Violeta. Ramassava los romets pels bartasses. Los romets que fasián 3, 4 mètres long. E las pelava, las pelava, las esbolhentava e aviá fabricat un utís en boès aquí per las partatjar en tres o en quatre, suivent cossí èran gròssas. Parce que un romet, la pòdes pas emploiar entièra. Quand es gròssa coma lo det aquí, la cal ben fendre. Alara ne fasiá de las lamas de 2 o 3 mètres long, lo pus long que podiá, e las fasiá secar, e l'ivèrn, per las tornar a mudar, que siascan soplas, caliá que las trempèsson dins l'aiga bolhenta. E los palhassons los fasián amb de la palha de blat. Soi disent que la palha de blat anava milhor, i aviá pas de batusa coma d'uèi, la palha es tota briusada damb las prèssas, mès a l'epòca escodián amb lo flagèl. Me pensi plan que qu'èra de la palha de blat. E ne fasián tot plan de palhassons, mai ne ramavan las bombonas, d'aqueles romets.